Apa ambai ang tini odaga semia ang kabang jaga kathorna nango hinong ang saya phai thaka ani auto khiro ani goro pongnai hinkai ang tini matharka ang tabu bisang gondo thanai abisung nara tini purbo bokta tango tini প্রধান বক্তা tango bongni bisingtei kabang naithungna to bakna to परिस्थिति दुनियानि परिस्थिति nara dunia tamu choli tong haste tamu choli tong haste hapang tamu uduk nahar tong ako rok khanawana ang tini usir soino apni sungtini bidai nakha dotoma hambai ang ma thangarka tabu ang bisang gondo thaniba ang tini horni bara to jote ani khil bijit tongai apni sunabuna ang tok kotoro no tiar tongi ang tongmalnya asik garatina ang bidai nahari ang ma thangarka hambai